Joldastıń, yaǵnıy uslanıp qalıwınıń tiykarǵı sebepleri mocionnıń jetispewshiligi bolıp esaplanadı. Yaǵnıy mocion degen sol júriw bolıp esaplanadı. Yaǵnıy júriw kerek. Sodan keyin jatır kesellikleri bolıp esaplanadı. Vitaminlerdiń hám de mineral elementlerdiń jetispewshiliginen de, yaǵnıy sol sawın sıyırda joldastıń uslanıp qalıw aqıbetleri gúzetiledi, doslar. Mine.